Bienvenidos a Relatos Conmovedores. Antes de comenzar, dale like y suscríbete para que podamos seguir compartiendo historias como esta. El sol de la mañana se filtraba a través de las cortinas polvorientas, iluminando motas de polvo que danzaban en el aire. Mateo, con sus manos temblorosas por la edad, acariciaba el pelaje canoso y suave de León, su labrador dorado. León, aunque también mostrando las marcas del tiempo con su hocico blanquecino y sus movimientos más lentos, apoyaba su cabeza pesada en el regazo de Mateo, sus ojos color miel llenos de una devoción incondicional. Habían pasado 14 años desde que León, un cachorro torpe y lleno de energía, había llegado a la vida solitaria de Mateo. León había sido más que una mascota, había sido su confidente silencioso, su sombra leal, el latido constante en una casa que a menudo se sentía demasiado vacía desde que su esposa, Sofía, se había ido. Mateo recordaba los paseos matutinos por el parque, León corriendo delante, su cola ondeando como una bandera de alegría. Recordaba las noches frías junto a la chimenea, el calor del cuerpo de León reconfortándolo mientras leía. Recordaba incluso los momentos más difíciles, las lágrimas silenciosas que León parecía comprender, ofreciendo un suave lametón en su mano como consuelo. Ahora, los paseos eran más lentos, las carreras se habían convertido en caminatas pausadas. La energía juvenil de León se había desvanecido gradualmente, reemplazada por una calma serena. Mateo sentía un nudo en la garganta cada vez que notaba una nueva cana en su pelaje o un paso más dubitativo. Una mañana, León tuvo dificultades para levantarse. Mateo sintió un escalofrío recorrer su espalda. Lo ayudó suavemente, susurrándole palabras de aliento. Lo llevó al jardín, donde el sol brillaba y los pájaros cantaban. León se acostó en la hierba, su respiración superficial. Mateo se arrodilló a su lado, acariciando su cabeza. Gracias, mi viejo amigo, susurró Mateo, las lágrimas nublándole los ojos. Gracias por todo. León abrió sus ojos lentamente y lo miró, un brillo familiar en su mirada. Intentó mover la cola débilmente. Mateo sintió su corazón encogerse. Pasaron las horas en silencio, Mateo acunando la cabeza de León en su regazo. Sintió cómo el cuerpo de su amigo se relajaba gradualmente. El último suspiro de León fue suave, casi imperceptible. El silencio que siguió fue diferente a cualquier otro que Mateo hubiera conocido. La casa se sintió no solo vacía, sino dolorosamente silenciosa, sin el suave ronquido de León, sin el golpeteo de su cola contra el suelo. Mateo se quedó allí un largo rato, sosteniendo el cuerpo inerte de su amigo. Las lágrimas corrían libremente por sus mejillas. No era solo la pérdida de una mascota, era la pérdida de un compañero, de un pedazo de su corazón. En los días siguientes, la casa se sintió extrañamente grande y fría. La ausencia de León era palpable en cada rincón. Mateo tomó su vieja correa y la colgó junto a la puerta. No podía soportar guardarla todavía. Una tarde, Mateo se sentó en su sillón favorito, el mismo donde León solía acurrucarse a sus pies. Sintió un vacío inmenso, pero entonces, recordó todos los momentos compartidos, las alegrías, los consuelos silenciosos. Y aunque el dolor de la pérdida era profundo, una suave calidez comenzó a extenderse en su pecho. León le había dado tanto amor incondicional. Y aunque ya no estuviera físicamente a su lado, ese amor perduraría. En cada paseo solitario por el parque, en cada atardecer tranquilo, Mateo sentiría la presencia silenciosa de su viejo amigo, corriendo libre de nuevo, con la cola ondeando al viento. Mateo se levantó del sillón, sintiendo el eco del silencio en la casa. Caminó lentamente hacia la ventana y miró el jardín, donde aún se distinguía la silueta aplastada de la hierba donde León había pasado sus últimas horas. Una punzada de dolor le atravesó el pecho, pero esta vez, no era tan aguda como antes. Había una dulzura mezclada en ella, el recuerdo del calor del cuerpo de León contra su pierna, la suavidad de su pelaje bajo sus dedos. Decidió salir. El aire fresco de la tarde le acarició el rostro mientras caminaba por el sendero del jardín. Se detuvo junto a su rosal favorito, uno que Sofía había plantado hace muchos años. Las rosas estaban en plena floración, sus pétalos de un rojo intenso contrastando con el verde oscuro de las hojas. Se agachó para oler una de las flores, y por un instante, le pareció sentir un suave roce contra su mano. Sonrió levemente. Quizás era solo el viento, pero en ese momento, se sintió como si León estuviera allí, a su lado, como tantas veces lo había estado en el jardín. Los días se convirtieron en semanas.
Mateo comenzó a encontrar pequeños recordatorios de León por toda la casa, un pelo dorado en el cojín del sofá, la marca de su cabeza en la alfombra junto a la chimenea, el sonido fantasma de su jadeo suave en el silencio de la noche. En lugar de causarle dolor, estos pequeños rastros comenzaron a traerle una sensación de paz, como si León todavía estuviera presente de alguna manera. Un día, mientras limpiaba el trastero, Mateo encontró una vieja caja de cartón. Dentro, estaban los juguetes de León, una pelota de tenis deshilachada, un hueso de goma roído, un peluche raído con un solo ojo colgando. Al tomar el peluche en sus manos, una ola de recuerdos lo inundó. León cachorro, destrozando el peluche con entusiasmo. León adulto, trayéndoselo suavemente para jugar. Mateo sonrió a través de las lágrimas. León había llenado su vida de tanta alegría, tanta compañía. La tristeza de su ausencia siempre estaría allí, como una sombra suave, pero la luz de sus recuerdos era más fuerte. Unos meses después, mientras paseaba por el parque, Mateo vio a una joven sentada en un banco, acariciando a un cachorro dorado que se revolcaba a sus pies. El cachorro era torpe y lleno de energía, exactamente como León lo había sido tantos años atrás. Por un momento, Mateo se detuvo, sintiendo una punzada familiar en el corazón. La joven sonrió al ver su mirada. Es un encanto, dijo ella. Se llama Sol. Mateo asintió, una pequeña sonrisa formándose en sus labios. Sol, un nuevo comienzo, una nueva luz. No reemplazaba a León, nadie podría hacerlo. Pero al ver la alegría despreocupada del cachorro, Mateo sintió una pequeña chispa encenderse dentro de él. La vida continuaba, el amor continuaba. Regresó a casa esa tarde con una sensación diferente. La ausencia de León seguía doliendo, pero ya no era un vacío oscuro. Era más como un espacio cálido, lleno de recuerdos preciosos. Abrió la puerta y la casa lo recibió con su habitual silencio. Pero esta vez, no se sintió tan solo. Sabía que el amor de León siempre estaría con él, grabado en su corazón, tan imborrable como las huellas invisibles de un amigo leal en el polvo de la memoria. Unos meses después de su encuentro con Sol en el parque, Mateo se encontró visitando con más frecuencia la sección de animales de un mercado local. No buscaba reemplazar a León, eso lo sabía. Pero había una parte de él, una parte que León había llenado tan completamente, que aún se sentía vacía. Un día, vio una pequeña jaula apartada de las demás. Dentro, acurrucado en una esquina, había un perro de pelaje revuelto, una mezcla indefinida de marrón y blanco, con orejas grandes y caídas y unos ojos que parecían tristes. No era la majestuosidad de León, ni su pelaje dorado y brillante. Este perro era pequeño, casi insignificante a primera vista. Mateo se acercó a la jaula y se arrodilló. El perrito lo miró con cautela, sin mover la cola. Mateo sintió una punzada de ternura. Preguntó a la encargada sobre él. Ah, ese es Trufo, le dijo. Lo encontramos abandonado hace unas semanas. Es un poco tímido. Mateo pasó varios minutos observando a Trufo. Había algo en su mirada vulnerable que le recordaba su propia soledad después de la partida de Sofía, y luego, después de la de León. Regresó a casa con la imagen de Trufo grabada en su mente. Durante los días siguientes, no podía dejar de pensar en él. No era León, nunca lo sería. Pero quizás había espacio en su corazón para otro compañero, uno que necesitara un hogar tanto como él necesitaba compañía. Una tarde, Mateo volvió al mercado. Trufo seguía allí, acurrucado en la misma esquina. Mateo pidió verlo fuera de la jaula. Al principio, Trufo se mostró reacio, moviéndose con cautela. Pero cuando Mateo se arrodilló y le habló suavemente, Trufo se acercó lentamente y olfateó su mano. Había algo en la suavidad de su pelaje, en la timidez de sus movimientos, que enterneció a Mateo. No era el torbellino de alegría que había sido León, sino una presencia tranquila, necesitada. Después de pensarlo mucho, Mateo decidió llevarse a Trufo a casa. Los primeros días fueron tranquilos. Trufo era reservado, pasaba mucho tiempo acurrucado en su cama nueva. Mateo fue paciente, hablándole con voz suave, ofreciéndole caricias suaves sin forzarlo. Lentamente, Trufo comenzó a explorar la casa, su colita moviéndose tímidamente de vez en cuando. No ladraba mucho, pero sus ojos seguían a Mateo por toda la casa. Poco a poco, comenzó a acercarse, a apoyar su cabeza en sus pies mientras leía, a lamerle la mano en busca de una caricia. Mateo descubrió que Trufo tenía su propia forma de dar amor, una forma más silenciosa y dependiente que la efusividad de León.
Pero era amor al fin y al cabo. Los paseos con Trufo eran diferentes. No había carreras en el parque, sino caminatas tranquilas, con Trufo olfateando cada rincón con curiosidad. Pero Mateo disfrutaba de esta nueva rutina, de la presencia silenciosa a su lado. Un día, mientras estaban sentados juntos en el jardín, el sol de la tarde proyectando largas sombras, Mateo acarició la cabeza de Trufo. Sintió una paz que no había experimentado desde la partida de León. No había olvidado a su viejo amigo, nunca lo haría. Pero su corazón, que una vez se sintió tan vacío, comenzaba a llenarse de nuevo, de una manera diferente, pero igualmente significativa. Trufo no era un reemplazo, era una nueva melodía en la sinfonía de su vida. Una manera de florecer de nuevo. Mientras Mateo construía una nueva rutina con Trufo, los recuerdos de León se entrelazaban en su día a día, no como puñaladas de dolor, sino como suaves ecos de un tiempo feliz. A veces, al lanzar una pelota para Trufo en el parque, Mateo sonreía al recordar la manera en que León, con su entusiasmo desbordante, se lanzaba a por ella, su pelaje dorado brillando al sol. Comparaba la torpeza juguetona de Trufo con la gracia atlética de León, y ambos recuerdos le traían una sensación cálida, aunque teñida de nostalgia. En las noches tranquilas, mientras Trufo dormitaba a sus pies junto a la chimenea, Mateo a menudo se encontraba recordando las noches similares con León. Recordaba el ronquido suave y constante de su viejo amigo, la manera en que apoyaba su cabeza pesada en su pierna. Ahora, el silencio de Trufo era diferente, una calma más contenida. Mateo extrañaba el contacto físico constante de León, pero apreciaba la tranquila presencia de Trufo. Al pasar por sus lugares favoritos del parque, el banco donde solían descansar, el árbol donde León siempre levantaba la pata para marcar su territorio, Mateo sentía una punzada de recuerdo. No era tristeza pura, sino más bien una dulce melancolía, como hojear un álbum de fotos querido. A veces, incluso hablaba en voz baja, compartiendo con el viento alguna anécdota sobre León, como si aún pudiera escucharlo. Encontraba pequeños objetos que le recordaban a León, un viejo juguete enterrado en el jardín, una fotografía descolorida en un libro. Cada hallazgo era un pequeño viaje en el tiempo, reviviendo momentos compartidos, la lealtad inquebrantable en los ojos de León, su alegría contagiosa. Mateo no intentaba borrar la memoria de León, al contrario, la atesoraba. Trufo no era un reemplazo, sino una nueva compañía que llenaba un vacío diferente. Mateo se dio cuenta de que el amor no era un recurso limitado. Su corazón tenía la capacidad de amar a ambos, de maneras distintas pero igualmente profundas. A veces, incluso se encontraba llamando accidentalmente a Trufo, León. Al principio, esto le producía una punzada de culpa, pero luego lo aceptaba como una prueba más de que León siempre estaría presente en su corazón. Trufo, con su sabiduría silenciosa, parecía no inmutarse, lamiéndole la mano como si comprendiera. Los recuerdos de León se habían convertido en una parte integral de quién era Mateo. Le habían enseñado sobre la lealtad incondicional, sobre la alegría de los momentos simples, sobre la profundidad del vínculo entre un humano y su perro. Y aunque León ya no estaba físicamente a su lado, su legado vivía en el amor que Mateo aún sentía y en la nueva conexión que estaba construyendo con Trufo. Si te ha gustado, deja tu like, para que sigamos trayendo historias como esta. Hasta luego.